ሰላም ጤና ይስጥልኝ የተወደዳችሁና የተከበራችሁ የዚህ ቻናል ተከታታዮች በእያላችሁበት እንደምን አላችሁ? ይህ ኢትዮጵያን ኦንላይን ኤጁኬሽን ነው። በዛሬው ዕለት እንግዲህ የሪሚዲያል ኤግዛም ጥያቄዎችን ይዤላችሁ መጥቻለሁ ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምታዩት እንግዲህ ኢትዮጵያን ሃየር ኤጁኬሽን ኢንስቲትዩሽን ሪሚዲያል ፕሮግራም 2015 ኢሲ የሚል ነገር አለ። የ2015 የሪሚዲያል ፕሮግራም ማትማቲክስ ጥያቄዎች ናቸው ማለት ነው። ኦልሞስት ወደ 55 የሚደርሱ ጥያቄዎች ነበሩ። እነዚህም እንግዲህ ወደ 3 የሚደርሱ አይተሞች አሉት። የመጀመሪያው ትሩ ፎልስ አይተም ነው። ከዛ ሾርት አንሰር አለ። ከዛም ምርጫ ጥያቄዎች አሉ ማለት ነው። በዚህ ቪዲዮ የዝን ጥያቄ መጀመሪያ ክፍል ፓርት 1 ይዤላችሁ መጥቻለሁ ማለት ነው። ኦልሞስት ወደ 29 ወይም 30 የሚደርሱትን በጣም ዲቴል እና ዝርዝር በሆነ እንዲሁም እጅግ በጣም ግልጽ በሆነ way ነው የሰራንላችሁ ማለት ነው። ስለዚህ ለዚህ ዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ላይክ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። አብራችሁ ይቆዩ። መልካም ቆይታ። ሶ ጋይስ እንግዲህ መጀመሪያ ላይ ያለውን ኢንስትራክሽን ስናይ write true if the statement is correct and false if the statement is incorrect on the answer sheet provided to you. each question has 0.1 point ይላል። እዚህ ጋር ትሩ ፎልስ እንግዲህ የተሰጠ በ2015 የተፈተኑት ማለት ነው። ትሩ ፎልሱ 0.5 ነጥብ ነበር የሚይዘው 0.5 ፖይንት ነበር የሚይዘው ማለት ነው። ስለዚህ ትሩ የሆነውን ትሩ ፎልስ የሆነውን ፎልስ ወይም ኢንኮሬክት የሆነውን ፎልስ በሉ ይላል። አንሰር ሽታችሁ ላይ አስቀምጡ ማለት ጀስት የጥያቄ ማለት ላልተረዳችሁት ልጆች ሪሚዲያል ፕሮግራም ኖርማሊ 4 ወር ያክል ከተማራችሁ በኋላ መጨረሻ ላይ በፌደራል ወይም በትምህርት ሚኒስቴር የሚዘጋጅ ፈተና አለ። ፋይናል ኤግዛም ማለት ነው። እሱ ኤግዛም ነው ይሄ ጥያቄ ማለት ኦኬ። ስለዚህ መጀመሪያ ላይ እንግዲህ የምናገኘው ትሩ ፎልስ ነው ብያችኋለሁ። ወደ መጀመሪያው ጥያቄ ስናልፍ ኤቭሪ ዲያጎናል ማትሪክስ ኢዝ ስኬላር ማትሪክስ ይላል። ኤቭሪ ዲያጎናል ማትሪክስ ኢዝ ስኬላር ማትሪክስ። ሂር ስለ ማትሪክስ ነው የሚያወራው። ዲያጎናል ማትሪክስ ምንድነው? ስኬላር ማትሪክስ ምንድነው? የሚለውን ነገር ቅድሚያ ማወቅ ያስፈልጋል ማለት ነው። ስለዚህ a diagonal matrix is a square matrix that has zeros everywhere except possibly along the mean diagonal. ዲያጎናል ማትሪክስ ማለት ስኩዌር ማትሪክስ ነው። መጀመሪያ ስኩዌር ማትሪክስ ማለት n by n የሆነ ወይም m by m የሆነ ማትሪክስ ማለት ነው። ስለዚህ ስኩዌር ማትሪክስ ሆኖ ከዲያጎናሉ በስተቀር ሌሎች ኤሌመንቶች በሙሉ ዜሮ የሆኑ ዲያጎናል ማትሪክስ ይባላል። and scalar matrix ማለት ደግሞ is a diagonal matrix where all elements of where all elements of the principal diagonals are equal. ስኬላር ማትሪክስ ዲያጎናል ማትሪክስ ነው። ዲያጎናል ማትሪክስ ደግሞ ስኩዌር ማትሪክስ ነው። ስለዚህ ስኬላር ማትሪክስ ስንል ዲያጎናል ማትሪክስ ሆኖ ሁሉም ኢንትሪዎች ከዲያጎናሉ በስተቀር ዜሮ ሆነው ዲያጎናሉ ግን ተመሳሳይ ዋጋ ያላቸው ኤሌመንቶች ያሉት እንደማለት ነው። ለምሳሌ 1 0 0 0 3 0 0 0 -2 እንደምታዩት ሜን ዲያጎናሉ 1 3 -2 ከዛ ውጭ ያለው 0 ነው። ስለዚህ this is a diagonal matrix. Whereas this example 2 0 0 0 2 0 0 0 2 look the principal diagonal or the mean diagonal ሁሉም ተመሳሳይ ናቸው 2 2 2 ነው የሚላቸው። ስለዚህ የዲያጎናል ማትሪክስ ሆኖ ዲያጎናሉ ግን ተመሳሳይ ወይም ኢኳል ቫልዩ ካለው this is a scalar matrix. ስለዚህ a scalar matrix is a diagonal matrix but diagonal matrix scalar matrix አይደለም። ስለዚህ መልሳችን ምን ይሆናል? false ይሆናል ማለት ነው። false. so every diagonal matrix is scalar matrix ሳይሆን scalar matrix diagonal matrix ነው መሆን የሚችለው። Okay guys, next question, every differentiable function is continuous. እዚህ ጋር ደግሞ ስለ differentiability ስለ continuity ያወራል። ስለዚህ every differentiable function is continuous or continuous function differentiable. እዚህ ጋር continuity ነው መቅደም ያለበት ወይ differentiability? differentiable የሆነ continuous መሆን አለበት ግዴታ ወይስ continuous የሆነ differentiable መሆን ይችላል የሚለውን ነገር ደግሞ ዲቴል ማወቅ ያስፈልጋል። ስለዚህ what does mean differentiability and continuity ምንድነው? Okay, fine. Any differentiable function must be continuous at every point in its domain, but a continuous function need not to be or it is not necessarily to be differentiable. ስለዚህ አንድ ፋንክሽን ግዴታ differentiable ነው ለመባል continuous መሆን መቻል አለበት። but
ኮንቲኒየስ የሆነ ፋንክሽን በሙሉ ዲፈረንሺየብል የመሆን ግዴታ የለበትም። ዲፈረንሺየብል መሆን ይችላል ግን የመሆን ግዴታ የለበትም። For example, f of x which is equal to absolute value of x plus 3 is continuous but not differentiable at x which is equal to minus 3. እንግዲህ ይህ ፋንክሽን እንደምታዩት absolute value ፋንክሽን ነው። absolute value of x plus 3 x ላይ any real number ብታስገቡ continuous ነው። ምንም የሚያቋርጠው ነገር የለም። ግን ዲፈረንሺየቢሊቲውን ብታዩት ወይም ደሪቬት ብታረጉት at x which is equal to minus 3 ላይ differentiable አይደለም ማለት ነው። ስለዚህ a differentiable function must be continuous. The answer will be true እንላለን ማለት ነው። Okay, every differentiable function is continuous. Question number 3. If f prime of x which is equal to 0 for some x in the interval I, then f is a constant function on I ይላል። እንግዲህ the derivative of f of x እኩል ነው 0 የሚመጣ ከሆነ for some x in the interval I, then f is a constant function on I. የሆነ ፋንክሽን ውሰዱ ደሪቬት ታደርጉ 0 የሚመጣ ከሆነ ለምሳሌ f of x equal to 3 ብትሉት ደሪቬት ሲደረግ 0 ነው። f of x equal to 10 ብትሉት ደሪቬት ሲደረግ 0 ነው። ስለዚህ f is a constant function on I ነው የሚለው that is true ቴረም ላይ ወይም just definition ላይ ያለ ነው። if f prime at x equal to 0 for some x in the interval I, then f is a continuous function on I ነው የሚለው ማለት ነው። ይሄ just definition ነው። አክሴፕት ማድረግ ነው። ትሩ ነው መልሳችን ማለት ነው። Next question number 4. A function whose derivative is 0 at a point need not have a local extremum at that point. function አለ derivative 0 የሚመጣ ከሆነ at a point need not have local extremum. Here local extremum means either local maximum or local minimum ማለት ነው or simply extreme points ማለት ነው ወይም extreme value ማለት ነው። ስለዚህ derivative 0 የሚመጣ ከሆነ ሆነ ፖይንት ላይ extreme value የለውም እያለ ነው። ይሄ እውነት ነው ሐሰት ነው? እስቲ አራተኛ if f prime as c which is equal to 0 or f has no derivatives at c. okay, እንግዲህ f prime at c እኩል ነው 0 የሚመጣ ከሆነ ወይም ደግሞ ብሎ ከጥያቄው በተጨማሪ እዚህ ጋር የተጨመረ ነገር አለ f has no derivatives at c እዚህ ላይ ደሪቬት የማይሆን ከሆነ then c is said to be the critical number of f. critical number of f ማለት simply the local extremum ነው either maximum or minimum ማለት ነው። ስለዚህ a maximum and minimum value of the function is said to be critical numbers ይባላል። ሶ መልሳችን ምን ይሆናል? false ይሆናል ማለት ነው። false ይሆናል ምክንያቱም a function whose derivative is 0 at a point need not have a local extremum at that point ሳይሆን it has or ምን አለው it has a local extremum 0 የሚመጣ ከሆነ local extremum either maximum or minimum value አለው ማለት ነው። in addition to that ደሪቬት ተደርጎ 0 የሚመጣ ብቻ ሳይሆን እዛ ፖይንት ላይ ደሪቫቲቭ ከሌለው local extremum አለው ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን አራተኛ false ነው እንላለን። Next question number 5. If g is a function defined on R by g of x which is equal to 1 if x which is equal to 0 and 0 if x which is different from 0, then the limit of f of x as x approaches to 0 which is equal to 0 ይላል። ስለዚህ ትሩ ነው ወይስ ፎልስ ነው? መጀመሪያ የተሰጠኝ g የተባለ ፋንክሽን ነው። መስሪያ ክልላችን ሪል ነምበር ነው። ኦኬ መስሪያ ክልላችን r ተብሎ ተሰጥቶናል። ስለዚህ g of x ማለት 1 እና 0 ነው ቫልዩ 1 የሚሆነው x 0 ከሆነ ነው 0 የሚሆነው ደግሞ if x different from 0 ከሆነ ነው። ያ ማለት ሊሚቱ as x approaches to 0 but 0 ሳይሆን ወደ 0 approach ሲያደርግ 0 ይመጣል ማለት ነው። ኤግዛክትሊ at 0 ላይ ከሆነ ግን 1 ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ምንድነው የሚለው the limit of f of x as x approaches to 0 ማለት 0 ሳይሆን ግን ወደ 0 approach ሲያደርግ x ከ0 ሲለይ ግን ወደ 0 approach ሲያደርግ 0 ይመጣል ማለት ይሄ ማለት ነው። ደግሞ g of x
at x which is equal to 0 is 1 እንደማለት ነው ቀጥታ እኮ ነው የተረጎመው ስለዚህ መልሳችን ላይ ቀጥታ ነው የምንለው g of x which is equal to 1 or 0 1 የሚሆነው if x which is equal to 0 and 0 የሚሆነው if x different from 0 ነው then g of 0 ማለት 1 ማለት ነው g of 0 ማለት በx ቦታ ላይ እዚች x ላይ 0 አምጣችሁ አስገቧት ኦኬ እቺን 0 እዚች ጋር አስገቧት g of 0 ማለት ነው g of 0 ስንት ይመጣል 1 ነው and the limit of g of x as x approaches to 0 ግን 0 ነው አላለም ወደ 0 approach ሲያደርግ exactly 0 ሳይሆን ወደ 0 approach ሲያደርግ ዋጋው ስንት ነው 0 ነው ስለዚህ መልሳችን true ይሆናል ማለት ነው true ይሆናል again ስድስተኛ the limit of root 4x squared plus 2x over x plus 5 which is equals to 2 sorry the limit of root 4x squared plus 2x over x plus 5 as x approaches to negative infinity which is equals to 2 ይመጣል ነው ወይ ነው አሁን 2 መምጣቱን እንዴት ሾው እናድርግ ወይም አለ መምጣቱን ማለት ነው መልካም ኦኬ ጋይስ እንግዲህ ሶሉሽኑን ይዩት the limit of root 4x squared plus 2x over x plus 5 as x approaches to infinity የተሰጠን ጥያቄ ነው ስለዚህ ምን እናርግ ለx እናካፍለው ሁሉንም ለx እናካፍል ራዲካሉ ውስጥ ያለው x ወደ ራዲካሉ ሲገባ ስኩዌር ትሆናለች ስለዚህ divide the radical part by x square and the denominator by x so which gives the limit of root x square plus root 4x square plus 2x over x plus 5 as x approaches to infinity የሚለውን እዚህ ጋር over x እናደርጋለን ራዲካል ውስጥ ያለውን x square በx square ይጣፋል እዚህ ጋር አንዷ x በስኩዌሯ ትጣፋለች again ከስር ያለውን ዲኖሚኔተሩን ደግሞ በx ምክንያቱም ከሩቱ ውጭ ስለሆነ ማለት ነው ይሄ 1 ይመጣል ይሄ 5 over x እንዳለ ይቀመጣል ከዛ ምን ይመጣልኛል the limit of root 4 plus ምክንያቱም 4 ስለሚቀር እዚህ ጋር the limit of 4 plus 2 over x over 1 plus 5 over x as x approaches to negative infinity ከዛ እዚች ጋር x ጋር negative infinity አስገቡት either negative or positive infinity ካስገባችሁ 0 ነው የሚመጣው ይሄም 0 ማለት ነው ስለዚህ ማን ይቀራል root 4 over 1 ማለት ነው root 4 2 ይሆናል 2 over 1 2 ይመጣል ማለት ነው ስለዚህ መልሳችን ምን ይሆናል true ይሆናል ማለት ነው true ይሆናል ኦኬ ስለዚህ the limit of root 4x squared plus 2x over x plus 5 as x approaches to negative infinity 2 ነው ማለት ነው next question number 7 a function can have more than 2 horizontal asymptotes function ከሁለት በላይ horizontal asymptotes ሊኖሩት ይችላሉ እያለ ነው really ይኖሩታል አይኖሩትም ቼክ እናድርግ እስኪ a function can have at most 2 horizontal asymptotes at most ቅድም ግን more than 2 ነው የሚለው at most 2 እና more than 2 ይለያያል more than 2 ማለት 3 4 5 6 እና ከዛ በላይ horizontal asymptote አሉት እያለ ነው at most 2 ግን ቢበዛ ሁለት horizontal asymptotes አሉት እንደማለት ነው ለምሳሌ let f of x which is equal to a n the power of n plus እያለ የሚቀጥል and denominator ደግሞ bx the power of n plus እያለ የሚቀጥል ይሄ n's ዲግሪ ያለው ነው ኑሜሬተሩ denominator ደግሞ m's ዲግሪ ያለው ነው እንደዚህ ቢሰጠን ሶስት ኮንዲሽኖች አሉ አንደኛው if n less than m የኑሜሬተሩ ዲግሪ ከዲኖሚኔተሩ ካነሰ then x axis ወይም y which is equal to 0 is horizontal asymptote case number 2 if n which is equal to m የላይኛው ዲግሪ እና የታችኛው ዲግሪ እኩል ከሆኑ then y which is equal to a over b that means the ratio of the coefficient is a horizontal asymptote condition 3 if n greater than m የላይኛው የኑሜሬተሩ ዲግሪ ከዲኖሚኔተሩ ከበለጠ then f of x has no horizontal asymptote ስለዚህ ሎንግ ዲቪዥን ተጠቅመን እናካፍልና ምን አይነት አሲምፕቶት ይኖራል ኦብሊክ አሲምፕቶት ይኖራል ማለት ነው ስለዚህ በዚህ ኬዝ ምን እንረዳው at most 2 horizontal asymptote ይኖሩታል እንጂ ከሁለት በላይ አይኖሩትም እሱም አንደኛ ይሄኛው ኬዝ ሁለተኛ ይሄኛው ኬዝ ማለት ነው
ስለዚህ መልሳችን ፎልስ ነው የሚሆነው። እዚህ ጋር በስህተት ትሩ ብየዋለሁ፣ ሶሪ ፎልስ ይሆናል ማለት ነው መልሳችን። ኦኬ question number 8 a function f of x which is equal to x square is on the set of real number. a function f of x which is equal to f of x man no a function f of x which is equal to x square is on the set of real number. a function onto ነው ወይ ነው አይደለም? a function f a to b is onto or sujection if and only if range of f which is equal to b መሆን ከቻለ ነው። let f such that r to r ቢሆን b f of x is equal to x square take y is equal to -4 አሁን ለy -4 እንውሰድ since x an element of r and x square different from -4 because x square greater than 0 እዚህ ጋር እንዳትወዛገቡ። አሁን x square ምንጊዜም ከ0 በላይ ነው። ነገር ግን ለy -4 ብትወስዱ ኦኬ y -4 ወሰዳችሁ ማለት ጀስት ሬንጁ ማለት ከ-4 ጋራ ፔር የሚያደርግ ቫልዩ የለም። ስለዚህ ሬንጅ ኦፍ f which is equal to b ተብሎ ነበረ። ጀስት -4 ደግሞ የb ቫልዩ ነው። በት ከb ጋራ ወይም ከ-4 ጋራ ማፕ የሚያደርግ የx ዋጋ የለም ማለት ነው። ወይም x ስኩዌር ከ-4 የተለየ ነው ምንጊዜ። በዚህ ምክንያት f is not onto እንላለን። መልሳችን ፎልስ ነው እንደማለት ነው። ኦኬ next question number 9 every invertible matrix is square. every invertible matrix is square. invertible ስንል ኢንቨርስ ያለው ማለት ነው። ስለዚህ ኢንቨርቲብል ለመሆን ስኩዌር መሆን መቻል አለበት ነው የሚለው። 9ኛ only square matrix can have an inverse. ስለዚህ ስኩዌር ማትሪክስ ብቻ ነው ኢንቨርስ ሊኖረው የሚችለው። ሶ በሌላ አገላለጽ ምን ማለት ነው? every invertible function must be a square matrix. our answer will be true ይሆናል እንደማለት ነው። የመጨረሻ true false ጥያቄ question number 10 a polynomial function always cut the y-axis exactly at one point. a polynomial function ታውቃላችሁ። polynomial function እንግዲህ y-axisን ካት የሚያደርገው exactly at one point ብቻ ነው ወይ? true ነው false ነው? polynomial function y-axisን ካት የሚያደርገው y-axis ማለት እንግዲህ vertical ላይኑን ማለት ነው ቆርጦት የሚያልፍ አንድ ቦታ ላይ ነው ወይስ የተለያየ ቦታ ላይ ነው? 10ኛ a polynomial function has at most n x intercepts and has exactly one y intercept. ስለዚህ polynomial function y-ን ስንቴ ብቻ ነው የሚቆርጠው? አንድ ጊዜ ብቻ። x-ን ስንቴ ይቆርጠዋል? at most ቢበዛ n ያክል። n ደግሞ ምንድነው? number of degree ነው ወይም የፖሊኖሚያል ፋንክሽን ዲግሪ ማለት ነው። our answer would be true ይሆናል ማለት ነው። true ይሆናል። ኦኬ ጋይስ እንግዲህ አስሮቹ true false አይተን በዚህ ወይ መረዳት ያስፈልጋል ማለት ነው። አይ ሆፕ ክሊር እንደሆነላችሁ ተስፋ አደርጋለሁ ማለት ነው። በተቻለ መጠን ግልጽ በሆነ መንገድ ለማቅረብ ሞክሬያለሁ። ባይዘዌይ አንድ ነገር ትረዱኝ የምፈልገው ይህን ጥያቄ መስራት በጣም እንዴት እንዳዛገኝ አጠይቁኝ። ምክንያቱም ጀስት መጽሐፉ ከተለያየ ቦታ ላይ ነው ያለው። 10ኛ ክፍል አለ፣ 12ኛ ክፍል አለ፣ 11ኛ ክፍል አለ። በቃ ካየወጣው ነው። ሶ እዚህ ጋር ምንድነው እኔ እንድትረዱ የምፈልገው ነገር በጣም ማንበብ እንደሚጠበቅባችሁ ነው። በጣም ማንበብ እንደሚጠበቅባችሁ ማለት ሁሉንም ግሬድ ሌቭል በጣም መዳሰስ ያስፈልጋል። እኔ ጀስት ጥያቄዎቹ ምናምን አቀናቀርጋቸው ነበር፣ ግን ያው ከአራቱም ግሬድ ሌቭል ስለሆነ ግዴታ ገረፍ ማድረግ ያስፈልጋል ሁሉንም ማለት ነው። እና እሱን ነገር እንድትረዱ ፈልጋለሁ። የመጀመሪያው እንግዲህ አይተም በዚህ ያልቃል። ሁለተኛ ፓርት ሾርት አንሰር ኩዌሽን ነው። ሾርት አንሰር ኩዌሽኖች ደግሞ ከትሩ ፎልስ በተሻለ መልኩ ክሊር ነው ቀርበዋል ማለት ነው። fill the blank with the correct answer on the answer sheet provided to you. each question has 1 point. 0.1 ነበረ true false አይተም እዚህ ጋር ደግሞ 1 point ይዟል ማለት ነው።
ስለዚህ እዚህ ጋር እንግዲህ ዳሽ ሙራዎች አሉ ጀስት ካልኩሌት አድርገን እንድንሰራቸው የተፈለጉ ጥያቄዎች ናቸው። ስለዚህ 11ኛ the diagonal elements of an identity matrix are all blank. diagonal matrix of identity matrix are all ቀደም መጀመሪያ ላይ ስለ ዲያጎናል እና ስካላር ማትሪክስ እናወራ የምታስታውሱ ከሆነ ዲያጎናል ማትሪክስ ማለት ከዲያጎናሉ በስተቀር ሌሎች ኢንትሪዎች በሙሉ ዜሮ ከሆኑ ዲያጎናል ማትሪክስ ነው ብለናል። ስካላር ማትሪክስ ደግሞ ሁሉም ዜሮ ሆኖ ዲያጎናሉ ደግሞ አንድ አይነት ይሆናል። አይደንቲቲ ማትሪክስ ደግሞ ስኬላር ማትሪክስ ነው። ስኬላር ማትሪክስ ሆኖ ዲያጎናሉ አንድ ይሆነ ማለት ነው። ስለዚህ ምን ማለት ነው? the diagonal elements of an identity matrix are all one ይሆናል መልሳችን ማለት ነው። 11ኛ the diagonal elements of an identity matrix is always one ስለዚህ ዳሽ ሙላው ላይ ማን የሚገባው አንድ እንላለን ማለት ነው። question number 12 let f a function says that r to r እዚህ ጋር r to r z to z ምናምን ፎርም ሲቀመጥ እንዳትወዛገቡ ዶሜን ነው ሬንጅ ነው። ዶሜኑ all real number range of all number be a function defined by f of x which is equals to sin x over x if x which is equal to 0 and x plus a if x different from 0 then if f is continuous at x which is equal to 0 okay then find the value of a ነው የሚለው እዚህ ጋር ጥያቄው መስተካከል ያስፈልገዋል። ያ ብዙ የሚስተካከሉ ጥያቄዎች አሉ because የን ጥያቄ በሚያርሙበት ጊዜ ቲቸሮች ራሱ ያስተካከሉ ያረሙበት ሁኔታ ተፈጥሯል። እዚህ ጋር ምንድነው ይስተካከላል ያልኳችሁ f of x which is equals to sin x over x if x which is equal to 0 ያ ማለት f of 0 which is equal to sin x over x ይመጣል እንደማለት ነው። because እዚህ ላይ 0ን ብንተካው undefined ነው የሚያደርግብን። ስለዚህ at x which is equal to 0 ላይ continuous ሊሆን አይችልም። ሶ ምን መሆን አለበት ካላችሁ መቀየር አለበት። sin x over x if x different from 0 እና x plus a if x which is equal to 0 ተብሎ ነው መስተካከል ያለበት ማለት ነው። ስለዚህ the value of a ስንት ይመጣል ነው ጥያቄው። question number 12 እንግዲህ what is given the function says that r to r is a function defined by f of x is equal to sin x over x if x different from 0 እና x plus a if x which is equal to 0 ይሄ ጊቨናችን ነው። what are we solving for ምንድነው እየሰራን ያለነው ወይ ምንድነው ልንሰራ የፈለግነው የሚለውን ስናይ ደግሞ find the value of a የn ዋጋ መፈለግ። so how to solve a function is continuous at x which is equal to a if the limit of f of x as x approaches to a which is equals to f of a ከሆነ ነው። okay so since f of x which is equal to sin x over x for x different from 0 the limit of f of x as x approaches to 0 which is equals to the limit of sin x over x as x approaches to 0 you know እዚህ ጋር ደግሞ በቴረም the limit of sin x over x as x approaches to 0 which is equal to 0 ነው። በቴረም ብቻ ሳይሆን ለምሳሌ sin 0 over 0 ብታረጉት sin 0 ስንት ነው? 0 ነው over 0 over 0 የሚመጣባችሁ ከሆነ ሊዮፕታልስ ሩል የሚባል ነገር አለ። እሱን ተጠቀሙ። ሊዮፕታልስ ሩል ማለት ደርቤት ማድረግ ነው ዲኖሚኔተሩን ኑሜሬተሩን ለብቻው። ያ ማለት sin x ደርቤት ሲደረግ ምንድነው? cos x ነው። x ደርቤት ሲደረግ 1 ነው። ስለዚህ cos x over 1 ማለት ሲምፕሊ cos x ማለት ነው። cos x ሆኖ በx ቦታ 0ን ስትተኩት cos 0 1 ይመጣል ማለት ነው ባጭሩ። okay then find the value of f of 0 which implies that f of 0 which is equals to a plus 0 plus a which is a ይመጣል። f of 0 ምን ይመጣል? a ይመጣል። so f of 0 ደግሞ ከማን ጋር እኩል መሆን መቻል አለበት? continuous ከሆነ the limit of f of x as x approaches 0 that means the limit of sin x over x as x approaches 0 ማለት ነው። okay ስለዚህ the limit of sin x over x as x approaches 0 ደግሞ 1 ነው ብለናል። so the value of a ስንት ነው?
0 ነው ማለት ነው። therefore the value of a is 1 ይመጣል ማለት ነው። 1 ይመጣል። okay next matrix ነው. let matrix A is given by 1 0 0 2 2 0 3 4 3 over 2 and B is 3 by 3 matrix such that the determinant of B which is equal to 2 then find the determinant of twice of A B transpose ፈልጉ ነው የሚለው። አሁን ዲተርሚናንት ማን ነው? መጀመሪያ ማትሪክሱ ተሰጥቷል በዚህ ፎርም እና B ሁለት ማትሪክሶች ናቸው ባይ ዘ ዌይ ማትሪክስ A እና B A በዚህ ፎርም ተሰጥቷል። B ደግሞ 3 by 3 ማትሪክስ እንደሆነና ዲተርሚናንቱ ነው የተሰጠው። ከዛስ እንድንፈልግ የተጠየቀው determinants of 2AB transpose እንፈልጉ ነው የሚለው። so how to find this solution? okay so guys, how to solve this problem? What are we solving for? The value of determinant of 2y of AB transpose. ስለዚህ የተጠየቅነው determinant of twice of AB transpose እንድንሰራ ነው። so what's given in the problem? problem ጋር የተሰጠን ነገር ምንድነው ስንል ማትሪክስ A 1 0 0 2 2 0 3 4 3 over 2 ተሰጥቷል and B is 3 by 3 matrix ሆኖ such that the determinant of B 2 ተሰጥቶናል። ስለዚህ እንዴት አድርገን እንስራ? the determinant of the product of two matrix A and B is given by determinant of AB which is determinant of A times determinant of B የሚል ህግ አለን ማለት ነው። ኦኬ አንድ ይቺ ኢምፖርታንት ፖይንት አለችን ማለት ነው። then the transpose of a matrix A is given by A transpose where the row of A becomes the column of A transpose እንደማለት ነው። ስለ ትራንስፖዝ እናወራ ማለት ነው። and if A is an n by n matrix and K is a scalar then the determinant of K times A which is given by K the power of n determinant of A እንደማለት ነው ማለት ነው። እነዚህ ህግጋት ናቸው ከማትሪክስ ጋር የተገናኙ ህጎች ማለት ነው። so now how to solve this problem? ይህን ፕሮብለም እንዴት አድርገን ሶልቭ እናድርግ? so guys, find the determinant of A and B transpose and use the property of determinant to calculate the required value. Here step 1, find the determinant of A. so how to find the determinant of A? ዲተርሚናንት ኤ እንዴት ነው ካልኩሌት የምናደርገው እንዴት አድርገን ነው ሶልቭ የምናደርገው የሚለውን ነገር ስናይ ዲተርሚናንት እንግዲህ ከኖርማል ማትሪክስ ልዩነቱ ዲተርሚናንት ከሆነ እንደዚህ ቀጥ ያለ መስመር ነው ያለው and ማትሪክስ ከሆነ ከዚህ ጋር እጥፍ ያለ ነገር ይኖረዋል ማለት ስለዚህ የዲተርሚናንት ነው 1 0 0 2 2 0 3 4 3 over 2 የዲተርሚናንት እንዴት ነው ካልኩሌት የሚደረገው ካል አንድ ሲባዛ ይሄንን እናጠፋና ይሄ ሲባዛ በዚህ ሲቀነስ 4 ሲባዛ በ0 እንደማለት ሲቀነስ 0 ሲባዛ ብለን ደግሞ ይሄንንና ኦኬ ይሄን ቋሚውን እናጠፋና ማን ይቀረናል 2 3 0 3 over 2 2 3 0 3 over 2 and next plus 0 times አሁንም በዚህ ማለት ነው ይሄ እና ይሄ ፓርት ሲጠፋ ማን ይቀራል 2 2 3 4 2 2 3 4 ከዛ ኔክስት እንዴት ነው የሚሆነው 2 በ3 over 2 አብስተን ሲቀነስ 4 ሲባዛ በ0 ሲባዛ በ1 አሁንም 2 ሲባዛ በ3 over 2 ሲቀነስ 0 ሲባዛ በ3 ሲባዛ በ0 እዚህ ጋርም 0 ሲባዛ 2 times 4 minus 2 times 3 እነዚህ ነገሮች 0 ይመጣሉ እዚህ ጋር ያሉ ነገሮች ማለት ነው ከዛ እዚች ጋር ማን ተቀረናለች 2 times 3 over 2 2 ይመጣል 0 times 4 0 ስለሆነ ስለዚህ 3 plus 0 plus 0 3 ይመጣል that means the determinant of A ማለት 3 ነው step 2 find the transpose of A አሁን ምን እንፈልጋለን transpose of A ማለት transpose the row of A into column ያ ማለት ሮውን ወደ ኮለመን መቀየር ስለዚህ A transpose ማለት 1 to 3 0 to 4 0 0 3 over 2 that means ሮውን ወደ ምን ቀየር ነው ወደ ኮለመን ቀየር ነው ማለት ነው next step 3 find the determinant of B transpose
ምን እንፈልጋለን? ዲተርሚናንት ኦፍ ቢ ትራንስፖዝ እንፈልጋለን። ዲተርሚናንት ኦፍ ቢ ትራንስፖዝ ከዲተርሚናንት ኦፍ ቢ ጋር እኩል ስለሆነ which is equal to 2 ነው because ዲተርሚናንት ኦፍ ቢ ኦልሬዲ ተሰጥቶናል ጊቭናችን። ስቴፕ 4 find the value of twice of a b transpose። አሁን ቢ ትራንስፖዝን አግኝተናል፣ ኤን አግኝተናል፣ 2 አለች፣ ቀጥታ ማብዛት። ስለዚህ ዲተርሚናንት ኦፍ 2 ታይምስ ኤ ታይምስ ቢ ትራንስፖዝ ማለት 2 ዲተርሚናንት ኦፍ ኤ ታይምስ ዲተርሚናንት ኦፍ ቢ ትራንስፖዝ ነው። 2 ታይምስ ዲተርሚናንት ኦፍ ኤ ስንት ነው? 3 ነው። ዲተርሚናንት ኦፍ ቢ ትራንስፖዝ ደግሞ 2 ነው። ስለዚህ 2 ታይምስ 3 ታይምስ 2 ስንት ይመጣል? 12 ይመጣል። therefore the determinant of twice of a times b transpose which is equals to 12 ነው እንላለን ማለት ነው። in this way 13ኛውን መስራት ይቻላል ማለት ነው። question number 14 the domain of the function f of x which is equal to x square minus 9 over x square plus 9 is blank። ይህም እንዲሁ በቀላሉ መሰራት የሚችል ነገር ነው። እንደምታዩት የራሽናል ፋንክሽን ነው። ራሽናል ፋንክሽን ነው። የራሽናል ፋንክሽን ዶሜን ደግሞ ኦል ሪል ነምበር ሆኖ ኤክሴፕት ዲኖሚኔተሩን 0 ከሚያደርገው በስተቀር ምን ይላል? The domain of rational function is the set of all real numbers for which the denominator not is equals to 0። ዲኖሚኔተሩ ከ0 ውጭ የሆነ ከዛ ውጭ ኦል ነምበር ነው ማለት ነው። ስለዚህ ዶሜኑን ፈልጉ ነው የሚለው እዚህ ጋር አር ብላችሁ ማስቀመጥ ነው። አር ብላችሁ ማስቀመጥ። 15 ይሄ እንግዲህ ዲፋይን ኢንተግራል ነው የተሰጠው። the integral of 0 up to ln 3 is the power of x dx። እንዴት ነው የሚሰራው? how to solve the integral of is the power of x dx ከ0 እስከ ln 3 ማለት ነው። was given the problem the integral of is the power of x dx 0 up to ln 3 ነው የተሰጠው። then the integral of is the power of x is the power of x ነው። ነው ይሄን ታውቃላችሁ። is the power of x ኢንተግሬት ሲደረግ is the power of x ነው። ደርቤት ታረጉትም ያው። ስለዚህ the integral 0 up to ln 3 ex dx ማለት ይሄ ራሱ ስለሆነ ምን ይሆናል? is the power of x 0 up to ln 3። ስለዚህ x ላይ ln 3ን በመተካት ሲቀነስ x ላይ 0ን በመተካት ስለዚህ is the power of ln 3 minus is the power of 0 is the power of ln 3 3 ይመጣል። is the power of 0 ደግሞ 1 ነው። በምን ህግ ካላችሁ እዚህ ጋር አንድ አላስቀመጥኩላችሁም ህጉን። is the power of ln x ኦኬ is the power of ln x ማለት x ነው። is the power of ln x ማለት x ነው። ስለዚህ is the power of ln 3 ማለት 3 ነው። and any number with the power of 0 ደግሞ 1 ስለሆነ ነው እዚህ ጋር። ስለዚህ 3 minus 1 2 ይመጣል። ስለዚህ ዳሽ ሙሉ ላይ እዚህ ጋር ማን እናስገባለን? 2 ብለን እናስቀምጣለን ማለት ነው። ኦኬ እንቀጥል። question number 16 the area of the region bounded by the graph y is equal to is the power of negative x y is equal to 0 x is equal to 0 and x is equal to negative ln 4 is blank square unit። አሁን እንግዲህ የሆነ ሪጅን አለ። የሪጅን ባውንድድ የተደረገው ወይም የታቀፈው እዚህ ጋር በተሰጡት ፋንክሽኖች ነው እና ኤሪያው ምን ያክል ስኩዌር ዩኒት ነው የተሰጠው። how to solve this problem? okay the area of the region bounded by the graph y which is equal to is the power of negative x y which is equal to 0 y which is equal to x which is equal to 0 and x which is equal to negative 4 እንግዲህ ጊቭናችን ነው። the area of the region bounded by the curve f of x and g of x the line x which is equal to a and x is equal to b is given by እንዴት ነው እንደዚህ አይነት ነገር ሲሰጠ እንዴት አድርገን ነው የምንሰራው? ኤሪያው it can be calculated as area which is equal to the integral a up to b f of x minus g of x dx ብለን እንሰራለን። ወይም f of b minus f of a እንደማለት ነው። then substitute አድርጉ። substitute f of x which is equal to the power of negative x and g of x ደግሞ 0 ነው m 0 ነው b negative ln 4 area which is equal to the integral of 0 up to negative ln 4 negative ln 4
f of x ማለት ማን ነው? f of x ማለት is a power of negative x ነው minus g of x ማለት 0 ነው then dx ከዛስ the integral 0 up to negative ln 4 is a power of negative x dx but is a power of negative x dx ማለት negative is a power of negative x plus c ማለት ነው ይችኛቱ ዳሪቬት ስትደረግ ማን ነው ኢንተግሬት ስትደረግ ይችን ሰጠናለች ስለዚህ ኤሪያ ማለት f of p minus f of a ነው f of p ማለት the negative of is a power of negative x ነበረ instead of x negative ln 4 እንተካን plus c minus ከዛ 0 እንሰጣካ ደግሞ negative is a power of negative 0 plus c ከዛስ negative በኔጌቲቭ ይጣፋና ፖዚቲቭ ይሆናል is a power of ln 4 plus c plus is a power of 0 minus c እቺ ጋር እቺ ጋር minus of minus plus ስለምትሆን ነው ፕላስ ያደርጋል ስለዚህ ፕላስ c በማይነስ c ይጣፋል ኮንስታንት ተጣፋ ማለት ነው ይሄ ደግሞ ከዚህ ቀደም እንደነገርኳችሁ is a power of ln x ማለት x ማለት ነው ግን ኔጋቲቭ ስላለች ኔጋቲቭ is a power of ln 4 ማለት ኔጌቲቭ 4 ይመጣል plus is a power of 0 ማለት ደግሞ 1 so negative 4 plus 1 which is negative 3 ይመጣል therefore the area positive part እንወስዳለን ማለት ነው the area of the region bounded by that function is 3 square unit ይሆናል ማለት ነው 3 square unit ይሆናል question number 17 5 the power of log 3 in base 5 minus 3 the power of 5 in base 3 ayo 5 the power of log 3 in base 5 minus 3 the power of log 5 in base 3 እኩል ነው ዳሽ yes እንዴት ይሰራል እዚህ ጋር ደግሞ ቤዚክ የሚባሉ ሎጋሪዝሚክ ህጎችን ማወቅ ያስፈልጋል ማለት ነው ይሄ ኖርማሊ እንዲው በቃላችን ባይናችን በማየት 3 5 ማለት ነው ምክንያቱም እዚህ ጋር ያለችው 5 እና እዚህ ጋር ተመሳሳይ ስለሆኑ a the power of log c in base a ማለት c ማለት ነው ወይም እዚህ ጋር ሶሉሽን ላሳያችሁ what's given in the problem 5 log 3 in base 5 minus 3 the power of log 5 in base 3 ነው which is equal to ምን ያክል here we have a the power of log c in base a ማለት a ነው ይችን ህግ ብቻ ያዙልኝ a the power of log c in base a ስለዚህ 5 the power of log 3 in base 5 ማለት 3 ነው ከዛስ minus 3 the power of log 5 in base 3 ማለት ደግሞ 5 ነው እዚህ ጋር ስተት ተፈጥሯል ጋይስ ስተት ተፈጥሯል 5 minus 3 ሳይሆን 3 minus 5 ነው ምክንያቱም 5 the power of log 3 in base 5 ማለት 3 ነው ሲቀነስ የኛው ደግሞ ምንድነው 5 ነው ስለዚህ 5 minus 3 ሳይሆን 3 minus 5 ነው ይዞራል እዚህ ጋር መልሷ ማነች 3 ነው የምትመጣው እዚህ ጋር ደግሞ 5 ነው የምትመጣው ምክንያቱም በዚህ ሩል ሄዱ ይሄም c ሳይሆን ሶሪ በጣም ይቀርታል እዚህ ጋር ይሄ a ሳይሆን ስለተ የፈጠር ነው እዚህ ጋር ነው ይሄ ዋጋው a ሳይሆን a the power of log c in base a ማለት ዋጋው c ነው የሚመጣው እንጂ a አይደለም መጀመሪያው c ነው የሚመጣው ስለዚህ እዚህ ጋር 3 - 5 ማለት ነው ኔጋቲቭ 2 ነው የሚመጣው ኔጋቲቭ 2 ኦኬ 3 - 5 which is equals to negative 2 ተብሎ ይስተካከል እሺ እንደዛ አድርገን እንሰራለን ስለዚህ ዳሹ ጋር እዚህ ጋር የሚገባ ስንት ነው negative 2 ተብሎ ይሰራል ማለት ነው question number 18 the slope of the tangent line to the curve y which is equal to tan pi x at x which is equal to 1 is blank the slope of the tangent line to the curve y which is equals to tan pi x at x which is equal to 1 ምን የተጠየቀው slope ነው slope of tangent line ማለት ነው so how to solve it okay what are you solving for the slope of the tangent line to the curve y is equal to tan pi x at x which is equal to 1 how to solve find the derivative of the given function by using chain rule ስለዚህ መጀመሪያ እንዴት ነው ሶልቭ የምናደርገው ይሄን አይነት ፕሮብለም ዴሪቫቲቭን እንፈልጋለን ዴሪቫቲቭ ስለዚህ d by dx of tan pi x which is equals to chain rule ስንጠቀም d by dx of
tan pi x times d by dx of pi x መጀመሪያ ታኑን እንሰራለን ከውስጥ ደግሞ pi x እንሰራለን ማለት ነው here d by dx of tan x ማለት ምን ማለት ነው sec square x ነው sec square x ስለዚህ d by dx of tan pi x which is equal to sec square x minus sec square pi x times d by dx of pi x pi x ን ደሪቬት ስናደርገው ምን ይሆናል pi ብቻ ይቀራል ስለዚህ d by dx of tan pi x which is equal to sec square pi x times pi rearrange ታደርጉት dy by dx ማለት pi sin square pi x but እዚች ጋር አላለቀም አሁን ጋይስ አላለቀም እንዴት እንዳልጨረስኩት አላውቅም ምን ይመጣል at x which is equal to 1 አይደል የተባለው ስለዚህ pi sec square pi x በx ቦታ ማን ተካለን 1 እንተካለን ስለዚህ sec square pi ማለት sec square pi ስለዚህ ፓይን መተካትም ትችላላችሁ ወይም sec square pi መፈለግ ትችላላችሁ anyways መልሳችን pi sec square pi ካላችሁ ልክ ናችሁ ማለት ነው pi sec square pi because በx ቦታ ማን መተካ ስላለብን at x equal to 1 ስለተባለ ግን እዚህ ጋር 1ን አልተካውም በአጋጣሚ ሶሉሽኑን ሰራ ማለት ነው question number 19 the determinant of the matrix A which is equal to 3 to 2 minus 1 is ይሄ በጣም ቀላል ነው ዲተርሚናንቱ ቀጥታ መፈለግ ይቻላል 2 by 2 ማትሪክስ ስለሆነ ማለት ነው so what is given the problem the determinant of matrix A which is equals to 3 to 2 minus 1 እንትሪዎች እነዚህ ናቸው then the determinant of 2 by 2 matrix A C B D እንዴት ነው የሚሰራው ካል is given by the determinant of A B C D which is equal to AD minus BC ነው ቀላል ፎርሙላ ማለት ነው A D minus B C አድርገን እንሰራለን so substitute A 3 B 2 C 2 and D negative 1 ስለዚህ substitute ካደረግን በኋላ the determinant of 3 to 2 negative 1 ማለት ይሄን በዚህ አብዙት ሲቀነስ ይሄን በዚህ ማለት ነው ስለዚህ 3 ሲባዛ በኔጌቲቭ 1 minus 2 by 2 negative 1 times 3 minus 2 times 2 negative 1 times 3 ማለት negative 3 ነው ይሄኛው negative 4 negative 3 negative 4 negative 7 ይመጣል ስለዚህ ዲተርሚናንት ቫልዩአችን ስንት ነው ማለት ነው negative 7 እዚህ ጋር ምናስገባት negative 7 ነው ብለን ምናስገባት again question number 20 the solution set of the equation for the power of x plus for the power of 2 minus x which is equal to 8 is የዚህ just ምን exponential function ነገር ነው የዚህ exponential function solution የx ዋጋ ስንት ነው በጣም ቀላል ጥያቄ ነው what's given the problem for the power of x plus for the power of 2 minus x which is equal to 8 የጊቭናችን ነው so how to solve it for the power of x plus 4 square times for the power of minus x which is equal to x since a the power of m plus n which is equal to a the power of m times a the power of n አሁን እቺን ያልንበት ምክንያት ለምንድነው for the power of 2 minus x ማለት በዚህ ፎርም የተቀመጠች ነች ስለዚህ በታተን ነው for the power of 2 times for the power of minus x which is equal to x ማን ነው 8 ስለዚህ 16 ነው for the power of 2 ይሄ ደግሞ 1 over for the power of x ይመጣል ስለዚህ for the power of x plus 16 over for the power of x which is equal to 8 let for the power of x t ብለን ላሰራ እንዲቀላል ስለዚህ ተኩት t plus 16 over t which is equal to 8 ከዛ የጋራንቲ ውሰዱት t ሲካፈል ለt ማን ነው t ሲካፈል እዚህ ጋር አንድ አለች t የጋራ ወሰድኩ t ሲካፈል ለ1 1 time no t ሲካፈል ለt t times t square plus t divided by t 1 times 16 which is equal to 8 ከዚህ ይሄንን ክሪክሮስ አድርጉት እዚሁ ላይ ስለዚህ t square plus 16 which is equal to 8t ይመጣል ከዛ ሪአሬንጅ ስታደርጉት t square minus 8t ይችን ወደዛ ወሰርናት ማለት ነው
ፕላስ 16 እኩል ነው 0 ከዛስ ፋክተራይዝ እናድርገው እስኪ ተደምረው ኔጌቲቭ 6 8 ተባዝተው 16 የሚሰጡት እነማን ናቸው ኔጌቲቭ 4 እና ኔጌቲቭ 4 ናቸው ስለዚህ t ስኩዌር ማይነስ 40 ፕላስ 60 which is equal to 0 ከዛ የጋራ t ውሰዱ ለዚህ ደግሞ የጋራ ኔጌቲቭ 4 ነው ውሰዱ t into t minus 4 minus 4 into t minus 4 ከዛ t minus 4 ሆነ እኩል ነው 0 ማለት ነው t minus 4 t minus 4 ማለት t minus 4 the whole square which is equal to 0 ዜኒት ዋጋ ስንት ሆነ 4 ሆነ በቲን ምን ብለን የተነሳን እዚህ ጋር for the power of x ብለን የተነሳን ስለዚህ ሰብስቲቱት አድርጉት በቲ ፈንታ ማለት ነው በቲ which is equal to for the power of x then በቲ ቦታ ሲተካ for which is equal to for the power of x እዚህ ጋር አንድ አለችኝ ስለዚህ 4 ቤዛቸው እኩል ከሆነ ኤክስፖኔንሻቸው እኩል መሆን መቻል አለበት x which is equal to 1 ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ the value of x ስንት ነው ማለት ነው አንድ ነው ማለት ነው the solution set for this equation is 1 ብለን እንሄዳለን now let us proceed to another item that is multiple choice question item part 3 ሶስተኛው ፓርት ደግሞ ምርጫ ጥያቄ ነው ምርጫ ጥያቄ instruction choose the correct answer and write your choice of letter on the answer sheet provided to you each question has 1 point አሁን እንግዲህ ከትሩ ፎልስ በስተቀር ዳሽ ሙላውን በሉት ምርጫው አንድ ፖይንት ነው የሚይዘው ከዛ መጀመሪያ ላይ የምናገኘው question number 21 ነው the area of the parallelogram whose adjacent sides are determined by the vector a I plus 2j plus 3k and b 3i plus 2j plus k is blank square unit a 8 root 3 b 6 root 3 c 24 d 18 ስለዚህ የትኛው ነው እንስራው የተሰጠንን ጊቭናችን እንዩት a እና b ቬክተሮች ናቸው ሁለት ቬክተሮች ተሰጥተውን ኤሪያውን መፈለግ የምንን ኤሪያ የፓራሎግራም ኤሪያ ስለዚህ ምን ያክል ስኩዌር ዩኒት ነው በምርጫ ተሰጥቷል the area of the parallelogram whose adjacent sides are determined by the vector a I plus 2j plus 3k and b 3i minus 2j plus k ተሰጥቷል so the area of the parallelogram with adjacent side a and b is given by the formula area which is equal to the magnitude of a cross b or vector a cross vector b እንደማለት ነው the cross product of the two vectors a1i plus a2j plus a3k and vector b b1i plus b2j plus b3k is given by the determinant of a cross b that is ijk እናስቀምጥና i ላይ a1 b1 j ላይ a2 b2 and k ላይ a3 b3 ምክንያቱም የi ዋጋ ማለት a1 b1 የj ማለት a2 b2 and k ማለት ደግሞ a3 b3 ስለሆነ ስለዚህ then substitute the valueዎቻችንን substitute እናደርጋለን በa1 በb1 በa2 በb2 በa3 በb3 ፋንታ ማለት ነው ስለዚህ a cross b ማለት the magnitude of ijk ብለን አስቀምጠን 1 3 2 minus 2 3 1 ብለን የዝን ዋጋ መፈለግ ማለት ነው so ይሄን ለመስራት እንዲቀለል ምን እናድርግ copy the first two columns of the determinant and write them to the right of the determinant ሁለቶቹን እነዚህንና እነዚህን የi እና የjን ዋጋ በስተቀኝ በኩል ኮፒ እናደርጋቸዋለን ስለዚህ የክሮስ b ማለት in the i 1 3 አለ in the j 2 minus 2 አለ in the k 3 1 አለ ኮፒ ምን አደረጋቸው i እና j ነው እነዚህ ሁለቱን ቫልዩዎች አመጣን ከዚህ እናስቀምጣለን ማለት ነው ኦኬ ከዛ ምንድነው የምናደርገው in the i ማለት j cross k ነው i የሚሰጠኝ j cross k ስለዚህ ሉክ j cross k i ይሰጠኛል ያ ማለት ይሄንን በዚህ ክሮስ አድርጉት 2 times 1 minus of minus 2 times 3 minus of minus 2 times 3 plus ይሆናል ስለዚህ 2 times 1 plus 3 times 2 in the i plus in the j የሚሰጠኝ ደግሞ in the j የሚሰጠኝ ken ከi ጋር ክሮስ አደረገው
ስለዚህ ይሄንን በዚህ ማለት ነው 3 times 3 minus 1 times 1 3 times 3 minus 1 times 1 እንደጅ ፕላስ ማን ቀረኝ ኬን ማገኝ ደግሞ ማንና ማንን ክሮስ አደርግ ነው አይ እና ጄን ክሮስ አደርግ ስለዚህ ይሄንን በዚህ ክሮስ አደርጋለሁ ስለዚህ 1 times minus 2 ወይም minus 2 times 1 minus 2 times 3 in the k so ይሄ ስንት ይመጣል 8 in the i ይሄኛውስ 8 in the j and ይሄኛው ደግሞ -8 in the k ስለዚህ a cross b ማለት ይሄንን ቬክተር አገኘን አዲስ ቬክተር what is next then find the magnitude of the cross product የክሮስ ፕሮዳክቱን ማግኒቱድ እንፈልጋለን next ማለት ነው ስለዚህ the magnitude of a cross b ማለት under radical 8 square plus -8 square የዚህን ማግኒቱድ መፈለግ ከዛስ the magnitude of vector a cross vector b ማለት root 64 plus 64 that is root 192 which is 8 root 3 square unit so 8 root 3 square unit የሚለው መልሳችን ማን ነው a ማለት ነው a ላይ 8 root 3 ይላል next question 22 let r be a relation defined by r the set containing x, y is an element of z cross z such that x less than or equal to y on the set z of integers. So, which one of the following is false for x, y, z an element of z or integer? ስለዚህ a x, x an element of r, b if x, y an element of r, then y, x an element of r, c if x, y an element of r and y, z an element of r, then x, z an element of r, and d if x, y an element of r and y, z an element of r, then x which equal to y የሚሉ ምርጫዎች አሉ so which one of the following is false የሆነ የትኛው ነው እንስራ was given the problem r which is equal to the set containing x, y an element of z cross z such that x less than or equal y is a relation on the set of integer z so here we have 4 properties አራት ባህሪያቶች አሉን ከዚህ ጋር ከሪሌሽን ጋር በተገናኘ ማለት ነው የመጀመሪያው reflexive property that is x, x is an element of r የreflexive property ይባላል ሁለተኛ transitive property if x, y an element of r then y, z an element of r then x, z is an element of r ሶስተኛ property symmetric property if x, y an element of r then y, z is an element of r x እና y ቦታ በመቀየር ማለት ነው እና የመጨረሻው equivalency property ነው if x, y an element of r and y, x an element of r then x less than or equal y and y less than or equal x ስለዚህ የትኛው ነው false የሆነው ጥያቄው እንደዛ ነው የሚለው አይደለ which one of the following is false የሚለው የትኛው ነው choice d equivalence property ላይ ማለት ነው if ቆይ መጀመሪያ ነው እዚህ ጋር if x, y an element of r and y, x an element of r then x which is equal to y አሁን x which is equal to y ሳይሆን መሆን የነበረበት ምን መሰላችሁ x, y an element of r then y, x an element of r መሆን ነበረበት ምክንያቱም ይሄ በምን ፕሮፐርቲ በሪፍሌክሲቭ ወይም ደግሞ ለመለስ ወደ ሶሉሽኑ if x, y an element of r and y, x an element of r ከሆነ ያ ማለት የምን ፕሮፐርቲ ማለት ነው የሪፍሌክሲቭ አይደል ሪፍሌክሲቭ የታለ ሪፍሌክሲቭ ሳይሆን ሲሜትሪክ ማለት ነው ሲሜትሪክ x, y an element of r then y, x an element of r ስለዚህ እዚህ ጋር ያለው just ከላይ ያለው ነው x, y an element of r እና y, x an element of r ከሆነ then x less than or equal y and y less than or equal x መሆን ሲገባው ምርጫችን ጋር ላይ ግን ያለ ምንድነው x which is equals to y ነው የሚለው ምንድን ነበር መሆን ያለበት less than or equal y
ወይም y ለዛን ኢኳል x ነበር መሆን ያለበት። ይሄ ኢኩቫለንስ ፕሮፐርቲ ይባላል። ስለዚህ መልሳችን ማን ነው? D is the false choice. Let f of x be a polynomial function given by f of x is equal to x minus 2 times x plus 3 whole square times 2x minus 1 cube. So, which of the following is not true or simply false የሆነ የትኛው ነው? ይህ ፋንክሽን ተሰጥቶኛል ፖሊኖሚያል ፋንክሽን ነው። ከዛ ትሩ ያልሆነው ወይም ፎልስ የሆነ የቱ ነው? A. The constant term of f is 18. B. The leading term of f is 8x the power of 6. B. The graph of f touches x-axis only at the point minus 3, 0. And D. The graph of f has at least 5 turnings ይላል። Was given the problem f of x is equal to x minus 2 times x plus 3 whole square times 2x minus 1 cube. We have here a plus b whole square ማለት a square plus twice of ab plus b square ነው። and b minus ማን ነው? a minus b cube ማለት ደግሞ a cube minus 3a square b plus 3ab square minus b cube ነው። ይህን መሰረት በማድረግ እዚች ጋር ይችን እናበዛለን፣ ይችንም በተመሳሳይ ማለት ነው። ስለዚህ x plus 3 square ማለት x plus 3 times x plus 3 ነው which is x square plus 6x plus 9 ይመጣል። 2x minus 1 cube ማለት ደግሞ 2x minus 1 times 2x minus 1 times 2x minus 1 3 ጊዜ ማለት ነው። ስንት ይመጣል? 8x cube minus 6x square plus 6x minus 1 ይመጣል። አሁን ሶስቱንም ማብዛት ይሄን ፓርት ከዚህ ጋር እንዲሁም ከማን ጋር ከx minus 2 ጋር ማብዛት ማለት ነው። ስለዚህ x minus 2 times x plus 3 square times 2x minus 1 cube ማለት x minus 2 times x square plus 6x plus 9 times 8x cube minus 6x square plus 6x minus 1 ከዛ ይህን ፓርት በዚህ አብዙት xን በዚች እያንዳንዷን ማለት ነው። ያደክማል ግን አማራጭ ስለዚህ ምን ይመጣል? x cube plus 6x square plus 9x minus 2x square minus 12x minus 18 ይመጣል። ከዛ እዚህ ጋር የሚቃለሉ ነገሮች አሉ። ለምሳሌ 6x square እና negative 2x square ተመሳሳይ ስለሆኑ መቃለል ይችላሉ። 9x እና negative 12x ደግሞ ተመሳሳይ ተርም ስለሆኑ መቀናነስ ይችላሉ። ይህን በማን እናበዛዋለን? በዚህ ፓርት ያ ማለት በ8x cube minus 6x square plus 6x minus 1 ለዚህ አይነት ጥያቄ ሲሰሩ ጥንቃቄ ያስፈልጋል። ምክንያቱም አንድ ቁጥር ከሳታችሁ ነው ብዙ ነገር ያበላሻል። ስለዚህ ይህንን ላይክ ተርሞችን ሰብስባችሁ በአንድ ስደማምሯቸው x cube plus 4x square minus 3x minus 18 times 8x cube minus 6x square plus 6x minus 1 አሁን ይችን በማን ነው የምታበዟት? በዚችም ይህንንም በማን ታበዙታላችሁ? በዚህ minus 3x በማን ይባዛል? በ8x cube በ6x square በ6x በ-1 again minus 18ንም በ8x cube በ6x square በ6x እና በ-1 ይባዛል። ረጅም ነው የሚመጣው። ከዚህን ረጅም ላይክ ተርሞችን መሰብሰብ ስንሰበስብ finally 8x the power of 6 minus 26x the power of 5 minus 42x the power of 4 minus 125x cube minus 86x square minus 105x plus 18 ይመጣል። ከዚህ የምንረዳው ምንድነው? the constant term 18 እንደሆነ constant term 18 ነው። the leading term ደግሞ 8x the power of 6 እንደሆነ እዚህ ጋር the graph touches the x-axis at 2, minus 3, 0 and 1/2, 0 ያ ማለት 0 የሚያመጡልን ማለት ነው። እዚህ ጋር 0 የሚያመጡልን 2 0 ታመጣዋለች፣ negative 3 0 ያመጣዋል፣ 1/2 0 ያመጣዋል። ከዛ the graph has at most 5 turnings ምክንያቱም ዲግሪ 6 ስለሆነ n-1 ያክል ተርኒንግ አለው ማለት ነው ቢበዛ። ስለዚህ ስህተት የሆነ የቱ ነው አይደል ጥያቄው? ስህተት የሆነው አንደኛው the graph touches the x-axis only የምትለው ነገር ስለምታፈርስ negative 3, 0 የሚለው ፎልስ ነው። ሁለተኛ the graph f has at least 5 turnings at least የሚለው ያፈርሰዋል።
at most ነው መሆን ያለበት ቢበዛ 5 ተርኒንግ እንጂ ቢያንስ አይደለም ቢያንስ እኮ ማለት 6ም ተርኒንግ አለው 7ም አለው 8ም 1000ም አለው እንደማለት እንደዛ ደግሞ አይሆንም ስለዚህ ዲ most probably የሆነ መልሱ ነው ሲም ግን ስህተት አለበት ምክንያቱም ሲ -3.0 ብቻ ሳይሆን 2.0 እና 1/2.0 ይነካል ኤክስ አክሲስን ማለት ነው ኦንሊ የምትለዋ ነገር ስለምታፈርሰው ነው እንጂ ታችስ -3.0 ቢል ነው ልክ ነበር ስለዚህ መልሳችን ያው ስህተቶች ስላሉበት ብዙ ቦታዎች ላይ ሲም ዲም መልሳችን ነው ማለት ነው question number 24 እንግዲህ ያደክማል ረጅም ነው 55 ጥያቄ የተመደበው 3 ሰዓት አካባቢ ነው የሚሆነው እንግዲህ ኦልሞስት እኛ ራሱ ግማሽ ጥያቄ ሳንሰራ 1 ሰዓት ሞላ which one of the following is not true about the polynomial function whose graph is given below ይሄ ግራፍ ተሰጥቶናል ይሄ ግራፍ ተሰጥቶን ስለዚህ ግራፍ ትክክል ያልሆነው የቱ ነው ይሄን ግራፍ ይዩት ልክ እንደዚህ መጣ በማይነስ 2 አለፈ -1 ላይ ተች አረገ ከዛስ በ-150 ክሮስ አርጎ y አክሲስን እዚህ ጋር 350 አካባቢ ላይ ሲደርስ ታጠፈ ከዛ በ3 ላይ አቋርጦ ሄደና 150 ላይ ሲደርስ ታጠፈ ከዛስ 5 ላይ ተች አረገ ወደ ላይ ሄደ ያለ ነገር አይደለም እዚህ ጋር ነክቶ እንዲ ብሎ ምናምን እንምላችሁ ምክንያቱም እነዚህ ፖይንቶች ካልታወቁ የግራፉን ኢኩዌሽን ማውጣት ስለማይቻል ስለዚህ ግራፍ ትክክል ያልሆነ የቱ ነው ወይም ፎልስ የሆነ የቱ ነው a the leading coefficient n of f is less than 0 b the constant term n of f is -150 c 5 is a root of f with even multiplicity and d 3 is a root of f of odd multiplicity ይላል ስለዚህ ስህተት የሆነ የትኛው ነው እንስራ ግራፋችን ይሄ ነው እንደዚህ መጣ በ-2 ላይ ያለፈ -1ን ተካ በ150 በ-150 ላይ ያለፈ ከዛስ 3ን አቋረጠ ኤክስ አክሲስ ላይ ከዛ መልሶ 5ን ነክቶ ሄደ እንደዚህ አይነት ግራፍ ብቻ ይሰጣችሁና ፋንክሽኑ ነው ማን ነው ኢኩዌሽኑን አውጡት ተብላችሁ ትጠይቃላችሁ ግራፍ ብቻ ተሰጥቷችሁ ማለት ሶ እንዴት እንስራው በጣም ቀላል ኮንሰፕት ነው the graph has 4x intercepts namely x which equal to -2 -1 35 x intercept ምንላቸው እዚህ ጋር አንድ አለችኝ -2 ላይ ማለት ነው -1 ላይ ያለኝ 3 ላይ ያለኝ 5 ላይ ያለኝ y intercept is located at y intercept ደግሞ y-ን አቋርጦ የሚሄድበት እዚህ ጋር ማለት ነው ይቺ ደግሞ 0.-150 ማለት ነው ይጣቀሙኛል እነዚህ ፖይንቶች a polynomial with n degree has at most n-1 turning here we have 5 turnings ስለዚህ the sum of the multiplicity must be 6 ስለዚህ የመልቲፕሊሲቲው ድምር 6 መምጣት አለበት ወይም ባለ 6 ዲግሪ መሆን መቻል አለበት ለምን 5 ተርኒንግ ፖይንት ስላለው 1 2 3 4 5 ተርኒንግ ፖይንት ስላለው ዲግሪ 6 ነው የሚሆን ማለት ነው ኢኩዌሽኑ so at x which is equal to -2 and x which is equal to 3 the graph is linear የት -2 ላይ ቀጥ ብሎ ነው የመጣው ሊኒየር ነው and 3 ላይም ቀጥ ብሎ ነው የሄደው but at x is equal to -1 እና 5 ላይ ተርን ነው የሚያደርግ ተች አርጎ ነው የሚሄደው ስለዚህ እንደምታው ኳድራቲክ ነገር ኳድራቲክ እዚህ ጋርም ኳድራቲክ ስለዚህ that means -2 እና 3 ላይ መልቲፕሊሲቲ 1 ነው የሚሆነው ሊኒየር ስለሆነ ማለት ነው at x is equal to -1 እና 5 ላይ ደግሞ the graph is quadratic so it will have a multiplicity of 2 አለው ማለት ነው so the equation of the function will be y which is equal to a times a ማለት ኮኤፊሺየንቱ ማለት ነው x plus to the power of n times x plus 1 to the power of n times x minus 3 to the power of x times x minus 5 to the power of y but x ማን ነው n ማለት ስንት ነው ብለናል 1 with multiplicity 1 ያላቸው ስለሆነ ማለት ነው እዚህ ጋር multiplicity 1 3ም ጋር 1 ያ ማለት የn እና የx ዋጋ 1 1 ይሆናል multiplicity እንዳትወዛገቡ ይሄ ከትም አልመጣም እዚህ ጋር ካስቀመጥኩት አረፍተ ነገር ነው ያመጣው ማስገባው and m እና y ደግሞ ቱቱ ይሆናል
m ላይ 2 እዚህ ጋርም 2 ይሆናል። ከዛ እዚች ጋር ያለች ፖይንት አለች ወይ አክሲስ ክሮስ የሚያደርግባት ኮኤፊሺየንት a ለመፈለግ ስለፈለኩኝ ነው። እዚህ ጋር -150 y ቫልዩ ነው። ከዛ የxን ደግሞ 0 እንተካለው ይችን 0 ስለዚህ into 0 plus 2 times 0 plus 1 the power of 2 times 0 minus 3 times 0 minus 5 square ከዚህን ስታቀሉት ስንት ይመጣል? -50 which is equal to a into 2 times 1 times minus 3 times 25 which is -150a ከዛ a ለማስቀረት over -150 over -150 ስታደርጉት የa ዋጋ 1 ይመጣል። ስለዚህ እዚህ ጋር የምትቀመጠው ኮኤፊሺየንት 1 ነች ማለት ነው። በውስጡ ታዋቂነት ትቀመጣለች ዝም ብላ። ከዛስ f of x is equal to x plus 2 into x plus 1 whole square into x minus 3 times x minus 5 whole square is the equation of this graph። ከዛ ምን ይጠበቅብናል? አሁን ደግሞ እርስ በርሱ እያበዛን ወደ አንድ ማምጣት ማለት ነው። again x plus 2 into a square ሲሆን x square plus 2x plus 1 times x minus 3 ከዛ x minus 5 square ሲሆን ደግሞ x square minus 10x plus 25 ከዛ ይሄንን በዚህ አብዙት እንዴን ደግሞ በዚህ አብዙት ስንት ይመጣል? x cube plus 4x square plus 4x plus 2 ይሄንን በዚህ ታብዙት x cube minus 13x square plus 55x minus 75 again እያንዳንዱን አብዙት ደግሞ ይሄን ከዚች ጋር ከዚች ጋር ከዚች ከዚች ይሄንንም ከዚህ ጋር ከዚህ ጋር ከዚህ ጋር ከዚህ ጋር እያንዳንዱን ተነትናለን። then finally ስንት ይመጣል? x to the power of 6 minus 9x to the power of 5 plus 55x to the power of 4 minus 51x cube minus 378x square plus 110x minus 150 ይሄ እንግዲህ ኢኩዌሽናችን ነው። ከዚህ ኢኩዌሽን የምንረዳው እንግዲህ ሊዲንግ ኮኤፊሺየንት ኢዝ ፖዚቲቭ ሊዲንግ ኮኤፊሺየንቱ እንደምታው ፖዚቲቭ ነው። ኮንስታንት ተርም ኢዝ -150 ነው። 5 is a root of f with even multiplicity 5 የታለ እዚህ ጋር በy ፈንታ ማን ተክተናል 2 ማለት ነው 2 even ስለሆነች even multiplicity and 3 ደግሞ the root of f with odd multiplicity እንደምታዩት እዚህ ጋር በx ቦታ የተካናት 1 ነች 1 ደግሞ odd ነች። so false ሲሆን የትኛው ነው ስንል the leading coefficient is less than ምንድነው የሚለው less than 1 ነው የሚለው a ላይ ያለ ምርጫ the leading coefficient of f is less than 0 that means ኔጌቲቭ ነው እያለ ነው። ግን ኔጌቲቭ ሳይሆን ፖዚቲቭ ነው የመጣው እንደምታዩት leading coefficient። ስለዚህ መልሳችን ስህተት የሆነው a ነው ማለት ነው። okay next 25 question 25 let z and z plus be the set of integers and positive integers respectively. Then which one of the following function is neither one-to-one nor onto? one-to-one onto የሚያልሆነው የትኛው ነው? ከነዚህ ምርጫዎች a f says that z to z defined by f of a which is equal to the magnitude of a or absolute value of a. b f says that z to z plus defined by f of a which is equal to 1 plus absolute value of a. c f says that z to z defined by f of a which is equal to a square. d f says that z to z defined by f of a which is equal to 4a. which one is neither one to one nor onto? ሁለቱንም ያልሆነው የትኛው ነው? የትኛው ምርጫ ላይ ያለው አገላለጽ ነው? okay so guys let us solve it. 25 what are you solving for? the function that is neither one to one nor onto. one to one onto ያልሆነው መፈለግ ነው። so what's given the problem? የመጀመሪያው f says that z to z defined by f of a which is equal to absolute value of a. and next f says that z to z plus defined by f of a which is equal to 1 plus absolute value of a. and third f says that z to z defined by f of a which is equal to a square. and next f says that z to z defined by f of a which is equal to 4a. so here we have some helpful information. እነዚህን ኢንፎርሜሽን መሰረት በማድረግ መልሳችን እናገኛለን ማለት ነው። የመጀመሪያ a function is one to one if each element in the range is paired with exactly one element in the domain. one to one ማለት ነው አለ each element in the range exactly
ከዋን ኤሌመንት ኦፍ ዶሜን ጋራ ምን ማለት አለበት ፔር ማድረግ አለበት ዋን ቱ ዋን ለመባል a function is onto if each element in the domain is paired with at least one element in the range ወይም ባጭሩ ሬንጁ ሙሉ በሙሉ ፔር መሆን መቻል አለበት ማለት ነው ስለዚህ ቼክ እናድርግ ስቴፕ 1 check if f says that z is defined by f of a which is called absolute value of a is 1 to 1 and onto መሆኑን ቼክ ማድረግ ስለዚህ a function f is not 1 to 1 because the element -1 and 1 of the domain are mapped to the same element 1 on the range እንግዲህ absolute value of a ማለት ሲወጣ a ወይም -a ነው ስለዚህ -1ም ከአብሶሉት ቫልዩ ሲወጡ ምንድናቸው 1 ነው የሚመጡ ስለዚህ 1 ከማን ጋር ፔር ይሆናል ከ-1 እና ከ1 ጋር በዚህ ምክንያት 1 to 1 ሊሆን አይችልም the function f is onto because each element of the range is paired with at least one element of the domain ስለዚህ onto ነው ግን 1 to 1 አይደለም ማለት ነው የመጀመሪያው again ሁለተኛው ወይም b ላይ ያለውን ደግሞ ስናይ check if f says that z to z plus defined by 1 plus absolute value of a which is equal to f of a or simply f of a which is equal to 1 plus absolute value of a is 1 to 1 and onto መሆኑን ቼክ ማድረግ ስለዚህ the function is not 1 to 1 because the element 1 and -1 on the domain are all mapped to the same element 2 on the range እዚህ ጋር ከላይኛው ከa ጋራ ከምርጫ ጋር የሚለየው 1 plus የምትል መኖሯ ነው ስለዚህ ምን አይደለም 1 to 1 አይደለም onto ግን ነው onto የሆነበት ምክንያት ልዩነቷ 1 መጨመሯ ብቻ ነው እንጂ አንድ አይነት ነው ብያችኋለሁ step 3 check if f says that z to z defined by f of a which is equal to x square a square is onto and 1 to 1 and onto መሆኑን ቼክ ማድረግ so the function f is not 1 to 1 because the element -1 and 1 of the domain are mapped to the same element 1 on the range ያ ማለት a ላይ -1 ብታረጉትም 1 ነው 1 ብታስገቡትም 1 ስለዚህ ከአንድ ጋር ነው ፔር የሚያደርገው በዚህ ምክንያት 1 to 1 አለ and again the function is not onto because -4 of the range is not paired with any elements of the domain ከ-4 ጋር ፔር የሚያደርግ ቫልዩ የለም ስለዚህ onto አይደለም ስለዚህ ምርጫ ወይም ሶስተኛው ሲላይ ያለው not 1 to 1 and not onto መልሳችንን አግኝተናል ግን እንጨርስ አራተኛ check if f z to z defined by f of a which is equal to 4 is 1 to 1 and onto ይህን ቼክ ስናደርግ the function f is 1 to 1 because each element of the domain is paired with exactly one element of the range okay and the function f is onto because each element of the range is paired with at least one element of the domain ላል ስለዚህ የመጨረሻው ዲ ላይ ያለው 1 to 1 onto ነው ሲ ላይ ያለው ግን not 1 to 1 not onto ስለዚህ መልሳችን ማን ይሆናል ሲ ይሆናል ማለት ነው question number 26 which one of the following is true about the function f says that r to r defined by f of x which is equal to 2 minus 4 the power of -x the range of f is the set containing one element of r says that y greater than 2 b the graph cuts the x-axis at a point -1, 0 and c lim of fx as x approaches to -infinity which is equal to 2 and d the line y is equal to 2 is a horizontal asymptote of f ይላል ስለዚህ ትክክል የሆነ የትኛው ነው 26ኛ we are solving for the true statement about the function f says that r to r defined by f of x is equal to 2 minus 4 the power of -x since እዚህ ጋር እንግዲህ for the power of -x is always positive ይህም ጊዜም ፖዚቲቭ ነው ይሄ ማለት ባጭሩ 1 over for the power of x እንደማለት ነው 1 over for the power of x ማለት always positive ስለዚህ 2 minus 4 the power of -x is always less than 2 ይሄም ጊዜም ከሁለት ያነሰ ነው ኦኬ ምን ጊዜም
ከሁለት ያነሰ ቫልዩ ነው ያለው ማለት ነው። therefore the range of the function is y is an element of r such that y less than 2 ነው መሆን ያለበት እንጂ greater than 2 አይደለም። the graph cuts the x-axis at -1/2, 0 ግን እዚህ ጋር ምንድነው የሚለው -1,0 ነው ከት የሚያደርገው። ይሄ greater than ነው የሚለው ለዛ ነው መሆን ያለበት። again the limit of 2 minus 4 the power of negative x as x approaches to negative infinity ደግሞ ምንድነው የሚመጣው negative infinity ነው እንጂ 2 ነው የሚለው እዚህ ጋር ምርጫው 2። ኦኬ ይሄም ስህተት ነው። ከዛ የመጨረሻ ይቀረናል ዲ a function in the form of a times b the power of x plus always has a horizontal asymptote at y is equal to c. Therefore from our equation y is equal to -4 the power of negative x plus 2 ይሄ ማለት ባጭሩ የቱን አዙራ ነው ይሄን አዙራ ነው ቦታ ቀይራ ነው ማለት ነው። ፕላስ 2 ወደዛ አምጥቼው እዚህ ጋር ፕላስ 2 አልኩትኝ ይሄን አጠፋውና ማለት ነው። ስለዚህ ይሄን በዚህ ፎርም ያስቀመጡት ልክ በዚህ ፎርም እንዲቀመጥልኝ ስለፈለኩ ነው። ዜኔስ ዋጋ ማለት 2 ነች y is equal to is horizontal asymptote our answer will be ስንት ይመጣል ማን ይመጣል d ይሆናል ማለት ነው መልሳችን። question number 27 if 3 is the power of 4 log 7 in base 9 is equal to 7 the power of x then what is the value of x? a minus 2 b2 c1 d negative 1 ይሄም ቀላል ነው እንግዲህ ሎጋሪዝሚክ ህጎችን ማወቅ አስፈላጊ ነው። ስለዚህ 27ኛ we are solving for the value of x what's given the problem 3 the power of 4 log 7 in base 9 which is equal to 7x ተብሎ ተሰጥቷል። ከዛ x ዋጋ መፈለግ ነው። በጣም ቀላል ነው ህጎችን ካወቅናቸው ማለት ነው። ስለዚህ what are the important rules of logarithm ለዚህ የሚያስፈልጉ ቀድም ላይ እየሰራናቸው አንድ ህግ አለ እዚህ ግን እንደግማታለን a the power of log c in base a ማለት c ነው and log c the power of m in base a the power of n ማለት m over n times log c in base a ማለት ነው and again log c the power of n in base a ማለት ደግሞ n log c in base a ማለት ነው። እነዚህን ህጎች ካወቅን በቀላሉ እንሰራለን። so how to solve 3 the power of 4 log 7 in base 9 which equal to 7 the power of x ነው። ከዛስ 9ን 3 ስኩዌር ማድረግ ነው አንድ ስቴፕ ወረን ከዛ ይችን 2 ወዴት እናመጣታለን ወደዚህ እናመጣታለን 1 over 2 ፎርም ተቀምጣለች። ምክንያቱም እዚህ ጋር 1 አለች 1 over 2 አይደለ በየትኛው ህግ ማለት ነው በዚህ m over n የm ዋጋ 1 ነች የn ዋጋ 2 ነች። ስለዚህ m over n ማለት ነው so 4 over 2 log 7 in base 3 ይመጣል 3 the power of 4 over 2 log 7 in base 3 4 over 2 ማለት 2 ነች ከዛ 3 the power of log 2 log 7 in base 3 which equal to 7 the power of x ከዛ ይችን ወዴት ወስዳታለሁ እዚህ ጋር ፓወር አረጋታለሁ መመለስ ይችላል። ስለዚህ 3 the power of log 7 square in base 3 ይሄ ደግሞ የቱን ሩል ተከተለልኝ ይችን a the power of log c in base a ይሄ ዋጋ ማነች c ነች ያትጂ ጋር ስለዚህ 7 ስኩዌር ትሆን እኩል ነው 7 the power of x 7 ስኩዌር እኩል ይሆናል 7 the power of x ከዛ ቤዛቸው ተመሳሳይ ከሆነ ኤክስፖኔንታቸውም ተመሳሳይ መሆን አለበት እኩል ለመባል x which equal to t2 is our answer ስለዚህ መልሳችን b ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ ትንሽ ይቀረናል ለመጨረስ እንግዲህ ሁለት ጥያቄዎች ይቀራሉ። so 28ኛ which one of the following system of equation has infinitely many solution ወይም infinite solution ያለው የትኛው ነው ነው a ላይ 3x plus y which is equal to 4 እና 1.5x plus 0.5y equal ነው 2 b ላይ 3x plus 12y equal ነው 4 and 0.5x plus 2y equal ነው 1 c ላይ 3x plus y equal to 4 and 1.5x plus 2y equal ነው 2 d ላይ 2x plus 4y equal ነው 4 and 0.5 plus y equal ነው 2 የሚሉ ምርጫዎች ተሰጥተውናል። ስለዚህ አንድ ሲስተም ኦፍ ሊኒየር ኢኩዌሽን ኢንፋይናይት ሶሉሽን ሊኖረው የሚችለው ምን ሲሆን ነው? so here we have three kind of solutions አሉን a linear system of equation or a system of linear equation has three kind of solution
let a system of linear equation is given in the form of a1x plus a2y which is equal to a3 and b1x plus b2y which is equal to 3 then አሁን በዚህ ፎርም ይሰጣል then a1 over b1 እኩል ነው a2 over b2 እኩል ነው a3 over b3 ከሆነ this kind of system of linear equation will have infinite solutions. Second case, a1 over b1 different from a2 over b2, this kind of system of linear equation will have one solution ብቻ ይኖረዋል. But case 3, a1 over b1 እኩል ነው a2 over b2 but different from a3 over b3, then the system will not have a solution. So let us check it out. ይህን ነገር ቼክ እናደርግ a choice ላይ 3 over 1.5 which is equal to 1 over 0.5 which is equal to 4 over 2 which is equal to 2 ስለዚህ infinite solution አለው b ላይ 3 over 1.5 different from 1 over 2 has only one solution ማለት ነው c ላይ 3 over 0.5 which is equal to 12 over 2 different from 4 over 1 has no solution ማለት ነው and d ላይ 2 over 0.5 different from 4 over 1 this means has only one solution. ስለዚህ infinite solution ያለን ማን ላይ ነው? a ላይ ማለት ነው። a ላይ. so ይሄ infinitely many solution አለን ማለት ነው። በዚህ ኬስ ግራፉ ምን ይሆናል? ሁለቱ ግራፎች ይደራረባሉ፣ ኦቨርላፕ ያደርጋሉ ማለት ነው። የመጨረሻ ጥያቄ እንግዲህ በዚህ ፓርት የመጨረሻ ጥያቄ question number 29 ነው። let R and Z be the set of real number and integer respectively. Then, if f says that R to Z is a function defined by f of x, then the greatest integer of x, this means f is the greatest integer less than or equal x ማለት ነው, and g R to R defined by g of x is equal to x squared plus 1. Then, gof of negative 1 over 2 which is equal to dash a 2 b negative 1 c 1 d negative 2. So how to solve this kind of problem? እዚህ ጋር እንግዲህ what are we solving for? The value of gof of negative 1 over 2 ነው። what's given in the problem? የመጀመሪያ f r to z is a function defined by f of x equal to great x ተሰጥቷል። f is the greatest integer less than or equal 1 እንደማለት ማን ነው x እንደማለት ነው። g ደግሞ r to r ነው is a function defined by g of x equal to x squared plus 1. So the solution part, find the composite function. g of f of x means f of x squared plus 1. Then substitute f of x means great integer x. So g of f of x means the greater integer x squared plus 1, but x ማለት negative 1 over 2 ነው. That means negative 0.5 ማለት ነው. So g of f of negative 1 over 2 is equal to the greatest integer of negative 1 over 2 whole square plus 1 ወይም negative 1 over 2 ማለት negative 0.5 square plus 1 ማለት ነው. But the greatest integer of negative 0.1 ማለት negative 1 ማለት ነው. ስለዚህ ምን እናደርጋለን? negative 1ን ስኩዌር ማድረግ ሲደመር 1 negative 1 ስኩዌር ሲሆን 1 ነው ሲደመር 1 2 ይመጣል 2 መልሳችን ማን ይሆናል? d ይሆናል። ሶ ጋይስ እንግዲህ ፓርት 1 ይሄን ነው የሚመስለው እስከ 29 ማለት ነው። ከዛ ከ30 እስከ 55 ያሉትን ደግሞ ፓርት 2 ብላችሁ ኮሜንት ሴክሽን ላይ አሳውቁኝ የምሰራ ይሆናል ማለት ነው። ፓርቱ እያላችሁ ኮሜንት ላይ አሳውቁኝ የምሰራ ይሆናል። ለዛሬው ግልጽ እንደሆነላችሁ ተስፋ አደርጋለሁ። ሐሳብ አስተያየት ካላችሁ ኮሜንት ሴክሽን ላይ አሳውቁኝ። ለዚህ ዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ደግሞ ላይክ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። በያላችሁበት ሰላማችሁ ይብዛ። መልካም ጊዜ። ባይ ባይ።